Bonjour, ici Richard Lee du Centre météo à Montréal, en direct de Brassard. Et voici la chronique C'est quand notre première bordée de neige du côté de Montréal. Quand on dit bordée de neige, c'est vraiment la neige qui reste au sol et qui commence véritablement l'hiver 2010-2011 du côté de Montréal. Alors, dans nos boules de cristal en date du 8 novembre 2010, et quand je dis boules de cristal, ce sont les ordinateurs, les modèles numériques qui sont générés par ordinateur et qui nous donnent en fait l'emplacement des systèmes de beau temps et de mauvais temps, et ainsi les dômes d'air plus frais et aussi plus chauds. Qu'est-ce qu'on remarque, c'est que l'air doux qui va être du côté du sol québécois la semaine du 8 au 12 novembre, même du côté de Montréal également, eh bien, ça va laisser place à de l'air plus frais en transition graduellement durant la semaine du 15 au 19 novembre. Donc, entre le 15 au 19 novembre à Montréal, l'air doux qu'on a eu, en fait, ces temps-ci, bien, cet air plus doux va être chassé et va être remplacé par de l'air plus frais graduellement la semaine du 15 au 19 novembre. Par la suite, les choses sont assez intéressantes. Durant les derniers jours, on a remarqué dans nos modèles numériques, surtout le modèle américain, le GFS, qui montre que, bon, il y a de l'air frais qui va envahir le Québec, dans la semaine du 15 au 19 novembre, peut-être vers plus la fin, proche du 19 novembre, et qu'il y aurait une dépression qui va se former du côté américain, Midwest américain, qui va se déplacer, traverser le sud québécois aux alentours du 21, 22 ou 23 novembre. Donc, c'est très difficile à dire quelle journée exactement, mais pour le moment, il y a une indication qu'il y aura une dépression qui va traverser le Québec engorgé d'humidité aux alentours du 21, 22 et 23 novembre. Et quand ce système va arriver au Québec, il y aurait possiblement assez d'air froid tant en altitude qu'au sol que la neige pourrait s'accumuler. Alors, il est encore trop tôt. Juste pour vous dire que ce modèle numérique qu'on utilise, en fait, il est un peu biaisé. En fait, le modèle prévoit l'arrivée de l'air froid trop tôt. Alors, l'année dernière, on avait un problème avec ce modèle. Il disait qu'on aurait une tempête de neige avec de l'air plus frais, mais finalement, l'air frais, chaque fois qu'on arrivait à la jour J de cette tempête, c'était toujours de la pluie. Alors, juste un grain de sel du côté météo. Mais au moins, pour ceux et celles qui sont amateurs de ski, ou d'activités extérieures dans la neige ou les patinoires, bien, surtout quand on parle de neige, bien, ça rapproche de plus en plus. Et on pourrait dire que vers à peu près au coin du 22 novembre, il y a quelque chose qui pourrait se dessiner. Alors, je vais vous tenir au courant de cette jour J, le 22 novembre, pour voir s'il n'y en a pas de bordée neige au Québec. Ici Richard Lee, Centre météo à Montréal, en direct de Brassard. Je vous souhaite un excellent novembre. Hi, this is Richard Lee reporting you live from Brassard, and here's the special feature. A special feature when will be our first snow event. I wouldn't call it a snowstorm, but when will be our first snowfall in Montreal, the first snowfall in which the snow stays on the ground. We had snow a couple weeks ago. However, it all melted down. And normally, when we get snowfalls in latter half of November with cooler temperatures, the snow stays on the ground. That's really the start of winter in Montreal. For now, as we look at our crystal ball is composed of computer weather models, which is called the GFS, and it predicts where will be the systems, the low pressure systems and the high pressure systems. Again, this is long range outlook models, so they will have a big margin of error in these forecasts. However, when we look at these models, we don't look at the preciseness of when will happen, but more the tendency of what will happen during the next few weeks. What we'll notice is that during the week of the November 15th to November 19th in Montreal, we'll be transitioning from mild to more cooler air. Arctic air, actually some indications showing there's some cool air descending from the Arctic during the week of the November 15th to the 19th, first through the prairie provinces, and then this cold air will be pushing eastward into Ontario and eventually into Quebec by the latter half of the November 15th to November 19th week.
What becomes more interesting is that during the last few days, we have been seeing indications of possibly a low pressure system which will be forming across the United States Midwest. And this low pressure system will be moving northeastward across Ontario and Quebec, somewhere around the November 21, 22, and 23 range. Again, we cannot give you the precise dates, but you should just take the tendency of these models. A tendency of these models are showing that cool air will be arriving in the Montreal region and transition gradually on the week of November 15th to November 19th. And that we might see a low pressure system forming along the Midwest, across the Midwest, and moving into the Montreal region, giving us perhaps snowfall, which and especially with the cooler air in place on the surface and aloft. Well, this might be our first snow event in which the snow will stay on the ground. So this is good news for skiers and for people who like winter activities outdoors. Again, this is just a long-range outlook, and I will confirm you during the next several days and weeks to see if the snow event on November 22nd will materialize or not. From the Montreal Weather Center, I'm Richard Lee, reporting live from Brossard. Have a great November.